Tugot ti napalabas. Ti napalabas, pumanaw koma ni Celia ngem linapdan ni Lakay Ignas. Ditan nga impudno ti lakay ti marikriknana ken ni Celia. Sinungbatan met ni Celia ti ayat nga indaton ni Lakay Ignas. Iti sabali a bangir, nagsinnungbat da Doña Dolores ken Baket Ansing. Agingga a nagkinnabilen dagitoy. Nakuna payen ni Doña Dolores nga ad-adda nga isakit ni Diana ti sabali a tao, ngem isu a mismo nga inana. Iti dayta met la a kanito, nasao ni Diana ken ni Baket Ansing a maib-ibusen ti kuartana, ket amangan no dinan kabaelan pay ti gumatang iti kanenda. Iti maysa a rabii, linapdan pay la ni Lakay Leon ti panaglibas ni Ruben gapu ta delikado pay la ti situasion iti pagbaludan. Kabayatanna, agsarsarita da Doña Dolores ken Diana. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Tugot ti Napalabas! Ammom, Diana, uray no napukawen ti respetom kaniak nga inam, ipatpategka latta. Ania? Nagalas ti ugalim nga anak. Ad-adda pay nga isakitmo ti sabali a tao ngem iti siak nga inam. Buisitka! Mama. Anakka laeng, Diana. Siak ti nakautangam iti biagmo. No talaga a kayatka a patayen, idi pay la addaka iti uneg ti tianko, inaramidkon. Maturogkan, Mama. Nabarbartek. Kasarsaritaka pay laeng. Saanka koma a bastos. Daytoy ti tandaanam, Diana. Gapu ta ad-adda pay a patpatiem ni ikitmo nga Ansing, isu laengen ti kamangam. Ania? Isu laengen ti kabalaymo. Pumanawkayon ditoy apartment iti aniaman nga oras. Mama, dimo ammo ti sasawem. Agsaritata laengen inton nausawanka. Pumanawkayo a dua ken ni antim nga Ansing. Ania? Nangngegmo ti imbagak, Diana. Pumanawkayo ken ni antim nga Ansing. Gapu ta saankayo a kasapulan iti biagko. Nangngegko amin nga imbagbaga itay ni Mamam, Diana. Umasidegak koma ngem linapdak laeng ti bagik, ta amangan no madisnogko manen ti ngiwngiwna. Auntie, adda kadi pay pagpatinggaan ti mapaspasamak a riribuk iti biagko? Diana, patibkerem ti pakinakemmo. Saanka nga agmaymaysa. Addaak ditoy a tumulong kenka. Auntie Ansing. No nasken a pumanawkan ditoy poder ti inam, aramidem. Gapu ta awan met laeng ti nasayaat a mapaspasamak kadakayo. Ngem, kasanon ni Mama no panawak? Inam latta ni Dolores, Diana. Pudno met ketdi ti imbagana, ngem nasken a maaddaankayo iti espasio tapno makaamiris ti inam. Umadayoka pay laeng kenkuana. Bareng daytoy nga aramidem ket makaamiris ken agbalbaliw. Ngem, sadino a lugar ti papanak, Auntie Ansing? Awan pangalaak iti kuarta. Siak pay laeng ti makaammo kenka, Diana. Saanka a baybay-an. Gapu ta sika ti kakaisuna nga anak daydi Roberto a kasinsinko. Oh, ania pay la ti ar-aramidenyo? Pumanawkayon ditoy apartment. Wen, Mama. Pumanawkamin ken ni Auntie Ansing. Saanen a masapul pay a bugkawannakami. Sige laeng, Dolores. Agbugkawka agingga iti kaykayatmo. Daytay agingga a mapugsat ti angesmo. Mangas-asarka kadi, Manang Ansing? Ay, saan, Dolores. Ala, Diana, panawantan ti inam. Saanka a tumaltaliaw, ta dakes. Ania ti kayatmo a sawen? Kayarigam ti lungon a nalayaw. Ti asinoman a mangtaliaw, sumaruno met a matay. Ania? Saanak pay a nailungon, ken saanak pay a natay. Aya, ti panagkitak ngamin ket nabayagkan a natay. Buisitka! Manang Celia? Ne, dakayo met gayam, Senyorita Diana. Manang Ansing, sumrekkayo. Agyamankami, Celia. Agtugawkayo, Senyorita, Manang Ansing. Mabiit laeng ta innak ibaga ken ni Ignas a simmangpetkayo. Ha? Auntie Ansing, husto ngata ti nangngegko nga imbaga ni Manang Celia? Binirngasanna met iti Ignas. Dina metten inawagan iti tata. Wen ngarud, Auntie Ansing. Adda ita. Umaydan ditoy ayanta. Ay, no kasta, agayan-ayatkayon ken ni Ignas, Celia? Ay, sana all! Wen, Manang Ansing. Pudno dayta, Ansing. Duan nga aldaw nga agayan-ayatkami ken ni Celia. Maragsakanak kadakayo a dua, Manang Celia, Tata Ignas. Ne, maragsakanak kunam. Ngem apay a kasla nalidayka, senyorita? Celia, madamdamanton a damagem dayta ken ni Diana. Ti maipapan kadakayo ken ni Ignas ti kayatko a pagsaritaantayo. Ania? Ay na, maragsakanak la ngamin a nakangngeg a dakayon ken ni Ignas. Sana all may jowa. Sika talaga, Manang Ansing. Ne, ay wen gayam. Nalipatak metten ti lutlutuek idiay kusina. Panawankayo pay ditoy nga agsarsarita. Kasta gayam ti napasamak, Senyorita Diana? Wen, Manang Celia. Nakabilnak ni Mama. Agingga a nagapada met ken ni Auntie Ansing. Talaga a nagdakes ni Doña Dolores. Sabagay, saanakon a masdaaw no apay a pinapanawnakayo idiay apartment. Idi pay la nga ugalina dayta. Saannakon a linapdan ni Mama a pimmanaw. Ad-adda pay ketdi a nakapungtot kadakami. Ania? Kasano ngarud itan, Senyorita Diana? Wen ngarud, Manang Celia. Maib-ibus payen ti urnongko. Naibagak met ketdi daytan ken ni Auntie Ansing. Senyorita. Mariribukak no sadino ita ti papananmi ken ni Auntie Ansing a pagnaedan. Nalabit nga agnaedkayo pay la iti balayna, senyorita. Nalabit a kasta. No mabalin la koma a ditoytayo aminen nga agnaed. Ngem diak pay nakasarita ni Ignas. Oh, ania kadin daytoy nga inaramidko? Agmaymaysaak itan ditoy apartment. Ay, agbagtitakon nga agmaymaysa. Kasanon no umay ditoy ni Lindon ket makitana nga awanen ditoy ti anakko? Ay, buisit! Anian ti mapaspasamak kaniak? Oh! Talaga a daddaelen ti ulom ania, Doña Dolores. Sadino ngarud itan ti ayan ni Diana, ha? Diak ammo. Amangan no iti balay ti ikitna a ni Manang Ansing. Ammom kadi no sadino ti balay dayta a baket Ansing? Ammok, Lindon. Kasanon no awanda idiay? Awan metten ti sabali a papananda. No kayatmo, mapantayo iti balay ni Manang Ansing. Talaga a dimo ar-aramaten ti utekmo, ania? Ha? Awan pay serbim a kasarsarita! Makitam, awanda iti daytoy a lugar? Nakatrangka nga agpayso ti balay ni Manang Ansing. Nagulimek met ti aglawlaw. Ammokon, amangan no napan idiay kupraan a pagtrabtrabahuanna. Ket ammom ngarud no sadino dayta a pagkupraan? Ammok, ngem adayo pay ditoy. Imposible a sumurot ni Diana idiay pagkupraan. Patiek nga iti sabali a lugar ti napananda. Oh. Ala, agsublitan idiay lugan. Saan met la a makaadayo ni Diana. Patiek a mapannanto met la sarungkaran ni Ruben idiay pagbaludan. Sadino ngarud itan ti papanantayo, boss? Agsublitayon idiay safe house, Brando. Sumurot kadi kadata ni Doña Dolores, boss? Wen, idiay pay la safe house ti pagnaedanna. Kabayatan ti panangsapsapultayo ken ni Diana. Kasta kadi, boss? Pakawanennak, Lindon. Diak la ngamin nalapdan ti ngiwatko a nangpapanaw ken ni Diana. Dinak pay la kasarsarita, Doña Dolores. Ikaemmo pay la ta ngiwatmo. Naawatam? Wen, Lindon. No kasta, rummuarkayo met la ken ni Diana, Ansing. Wen, Ignas, kababain met kadakayo ken ni Celia no agbayagkami pay ditoy. Ania? Apay koma a mabainkayo? Amangan no makasingakami iti labing-labingyo. Ania? Sika a talaga, Ansing. Sige, saankamin nga agbayag, Ignas. Ur-urayennakon ni Diana idiay kotsena. Diana, itayka pay a nakaul-ulimek nga agmanmaneho. Ania la unay ti pagparparikutam? No sadino itan ti papananta, Auntie Ansing? Ay na, saan a parikut dayta, Diana. Dika unay agdandanag. Ay, isardengmo dita paggasolinaan ti kotsem. Ha? Apay, Auntie? Kunam itay a bassiten ti gasolina ti kotsem. Aggasolinata. Sige. Siakon ti agbayad, Diana. Ibagam iti gasoline boy, ta kargaannan iti gasolina ti tangke ti kotsem. Auntie, napunno iti gasolina ti tangke ti kotse. Imbes koma a siak ti nagbayad. Siakon, kaanakan. Dimon pagparikutan dayta. Bassit la dayta a naitulongko. Agyamanak, Auntie Ansing. Kurang pay dayta a panagsubadko iti naitulong kaniak ti amam idi sibibiag pay, Diana. Ha? Nasingpet ngamin ti amam. Adukami a kakabagianna a natulonganna. No aniaman ti naaramidko ita, kurang pay dayta a panangsubadko iti utangko a naimbag a nakem. Auntie. Adu pay ti dimo ammo a naaramidan daydi amam, Diana. Limed ngamin a tumultulong daydi kasinsin Roberto kadagiti kakabagianna a marigrigat. Saan ngamin a rumbeng a maammoan dayta ti managimbubukod nga inam. Kasta kadi? Wen, Diana, nalimed daydi kasinsin Roberto. Dina kayat a maibutaktak dagiti ar-aramidenna a pagsayaatan. Auntie Ansing. Ala, agsikkoka iti dayta a dalan. Agpadayaka, agingga a madanonmo ti pribado a kalsada. Ignas? Ne, apay kadi, Celia? Adda nakitak a sobre iti kusina. Kuarta ti linaonna. Ania? Amangan no nabati ni Senyorita Diana daytoy a kuarta, Ignas. Kitaek man dayta a sobre, Celia. Ha? Adda surat iti uneg ti sobre, Celia. Mabiit laeng ta basaek. Dear Ignas ken Celia. Kukuayon dayta a kuarta, Ignas, Celia. Igatangyo iti pagpapigsayo. Saanyo a baybay-an ti bagiyo tapno saankayo nga agsakit. Gumatangkayo iti prutas ken karne ti baka. Saanyo nga ibagbaga ken ni Diana nga inikkankayo iti kuartayo. Secret-tayo laeng daytoy. Congrats kadakayo. Sapay la koma ta agnanayon ti ragsakyo. God bless. Toy manang ken kabsatyo, Ansing. Ansing. Celia. Inted ni Ansing daytoy a kuarta. Nagadu daytoy a kuarta, Ignas. Agyamanta ngarud ken ni Ansing, Celia. Nawadwad daytoy a kuarta a para kadata. Nasken a makalibasakon iti kabiitan a panawen, Tata Leon. Sakbayak ti posible nga aramiden ni Lindon ken ni Diana. Dika agdanag, Ruben. Planadon ti amin. Nakasaritak metten dagiti kakonsabustayo ditoy selda. Tata Leon. Ruben, delikado daytoy a plano. Sapay la koma ta agballigika. Ta no saan, biagmo ti mapukaw. Nakasaganaak iti aniaman a mapasamak, Tata Leon. Ala, urayentayo laeng ti napintas a gundaway a panaglibasmo. Ulitek, sapay la koma ta saanka a mapaay iti panaglibasmo. Dayta ita ti plano ni Boss Lindon, Doña Dolores. Apaman a makitana ni Diana, pilitennan a sumurot kenkuana. Basta saanyo a saksaktan ti anakko, Brando. Umannugotak iti amin a pagayatan ni Lindon. Basta dina kabkabilen ni Diana. Saan nga aramiden dayta ni Boss Lindon, gapu ta ay-ayatenna ni Diana. Pilitenna laeng ti anakmo tapno agdinnadan. Oh. Ania ti kayat a sawen ti panagsennaaymo, Doña Dolores? Ha? Awan, Brando. Dimo lattan ikaskaso ti panagsennaayko. Serioso ti langam ita, Doña Dolores. Amangan no agkedkedka iti pagayatan ni Boss Lindon. Ha? Awan met la ti maaramidam, gapu ta addan nagtulaganyo ken ni Boss Lindon. Isu nga ikaemmo lattan ti ngiwatmo iti posible nga aramiden ni Boss Lindon ken ni Diana nga anakmo. Anti Ansing, pribado gayam a kalsada ti simrekanta. Ken akinkukua iti nagdakkel a balay. Napalawlawan iti kayo nga agbunga iti prutas a kasla met la iti aglawlaw ti plantasion ti asukar. Baknang la ketdi ti akinkukua iti dayta a balay. Anti, apay a napantayo iti daytoy a lugar? Asino ti akinbalay iti napanan da Diana ken Baket Ansing? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Tugot ti Napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bullieser ken iti met direksion, Virgie Pecley. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.